Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabar kalian semua? Semoga baik-baik saja ya. Di video kali ini kita akan membahas tentang 9 arti mimpi seputar batuk, pertanda mendapatkan keberuntungan. Arti mimpi seputar batuk mungkin bisa saja terjadi. Mengalami mimpi seputar batuk disebut memiliki pertanda yang bagus. Menurut Primbon Jawa, mendapati mimpi seputar batuk, Anda akan mendapatkan keberuntungan yang tak diduga sebelumnya. Kendati demikian, ada juga yang beranggapan bahwa fenomena mimpi seputar batuk mengandung sebuah pertanda buruk. Meski begitu, mimpi seputar batuk hanya sebuah penghias tidur yang penuh dengan teka-teki. Untuk lebih jelasnya, Anda bisa menyimak penjelasan berikut ini mengenai arti mimpi seputar batuk yang dapat menjadi bahan pertimbangan. Berikut ini beberapa arti mimpi seputar batuk yang mungkin pernah Anda dapatkan saat tidur, seperti dikutip dari berbagai sumber. 1. Bagi Anda yang pernah mengalami mimpi batuk, ini menandakan ada teman Anda akan berkhianat kepada Anda. 2. Apabila Anda mendapati mimpi batuk berdarah, menandakan Anda akan mendapatkan keberuntungan yang tak diduga sebelumnya. 3. Jika Anda mengalami mimpi batuk parah, Primbon Jawa meramalkan Anda sedang berambisi berusaha berubah menjadi lebih baik lagi. 4. Pernahkah Anda mendapati mimpi batuk terus-menerus? Mimpi ini merupakan pertanda orang tersayang Anda merasa kecewa dan akan meninggalkan Anda. 5. Mimpi melihat banyak orang batuk. Si pemimpi akan mengalami pengkhianatan dari teman terdekatnya. 6. Arti mimpi batuk parah. Si pemimpi sedang berusaha untuk mengubah sesuatu yang buruk dari dirinya. 7. Saat Anda memimpikan batuk berdahak, ini menggambarkan Anda sedang mencoba memperbaiki apa yang salah dari diri Anda. 8. Untuk Anda yang pernah mengalami mimpi batuk dan pilek, ini menandakan Anda harus bisa memiliki pendirian yang kuat untuk menghadapi berbagai pilihan. 9. Jika Anda pernah bermimpi melihat ibu batuk parah, menurut Primbon Jawa, Anda akan mengalami peristiwa yang memalukan. Demikian 9 arti mimpi tentang batuk. Semoga bisa menjawab rasa penasaran Anda mengenai hal ini. Dan jika ada mimpi yang ingin Anda tanyakan, silahkan kirimkan di kolom komentar. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.